Hi guys, this is Alexander again. Here we will be showing you the latest OXY5 upgrades. So starting with the new plastic landing gear. As you can see, it's composed out of plastic and skip pipes like a traditional landing gear. It's very strong, super flexible, and much wider than the carbon fiber one that comes in on the first kits. We also have the new taller center hub for the Meg, and in the newest Meg kits we will also include the new motor bearing support for to eliminate shaft flex, and that's about it. Hola mi gente, mi nombre es José Medina, Team Pilot Oxy, y le vamos a mencionar algunos upgrades que se le han hecho a la OXY5. La mía es una Mega, igual que la de Alexander Pérez. Ahora mismo se han hecho los nuevos landing, los landing kits. Ok, tenemos los landing que se le ha hecho a la máquina, ¿ves? Son flexibles y duro a la vez, así que se le ha hecho también lo que es en upgrade, el bloque para reforzar el piñón y el center hub, que se hizo un poquito más largo. A razón de que se hizo un poquito más largo, una, para evitar lo que es los boom strike. Puedes usar mucho más grados, puedes usar hasta 15 grados en ella. Actualmente yo estoy usando 14 grados en lo que es el colectivo pitch, y estoy cogiendo la máquina a 2100 en idle 1 y 2400 en idle 2. Así que estos son los upgrades que se le han hecho a la máquina. Estoy cogiendo la máquina con una paleta C25, 105 atrás de las de Lynx, ok, que son tremendas paletas, han funcionado muy bien. Así que les voy a dejar a Alexander, que le va a hacer una explicación breve de lo que es lo mismo que su máquina, que la máquina mía, en inglés. Okay, we are gonna test now the skids.